Sálaí an Gheimhreadh, ach ní mar aithneann tú inniu é. Ní raibh téamh ann, ní raibh uisce ann, ní raibh siopa ar an gcúine, ná bia a ceanófa go héasca. Tá tú in baile Slavach in áit nach bhfuil an Gheimhreadh ach míchompord, ach bagairt fíor ar an Saol. Teann tú amach agus tar éis cúpla nóiméad stoppann tú ag mothú do lámha. Anáil tú agus muíonn tú an téir fuar ag dó do scabhóga, agus fós féin caithfidh tú do chuid ebre a dhéanamh. Agus anois an rud is tábhachtaí. I raibh na daoine seo mar a cheapamid. I raibh siad ina láchra mór finscéalte ó Scanán. I raibh siad ina núiní primitív ach an irid. Bhí siad díreach a riúnata do héal a bheith dódhéanta dúine. Ó óga d'fhoghlaim siad feidhmiú sa bhuacht, t-ocras agus Tuirse. I raibh rogha acu mar sin dóirí a corp. Róigh siad go chnámh, hí t-ocras orthu ar fad léanta. D'oibrigh siad in ainneoin tinnis. Ba é sin a Saol léithúil. Sa scamán seo, tá spáinfí méadúid conas a déirí leo an Gheimhreadh seo a maireachtáil. Conas a héadh siad a tithe, nuair a bhí amad ina chinne ar an Saol agus ar an más. Cad a dí siad agus conas a stóráid siad bia, nuair a bhí gachrúd thart timpeall orthu réite. Conas a bhí a cuid éadaí a tithe agus a Saol léithúil in áit nach raibh comport ann. Láróimid freisin faoin rud BAGGRA, faoin neall a scapag go tapa. Faoin más a bhí ina rud gná cé nach raibh sé éasca riamh. Agus faoin gath ar son maireachtála lá I níad lé. Feicigh tú nach scéala seo faoi láchra ó finscéalte. Is scéala faoi nádaoine, a rugadh ag amana, nuair a rugadh iad agus a bhí orthu gach rud a dhéanamh chun maireachtáil. Mós maithbheadh an cineál seo atmaisféar, agus mós mianlaat níos mó ábhar den sort sin ó na céta bliain dorcha, fág síntús anois. A bhuachas le seo ní chalann tú na scamán eile, agus tosaigh mo chanéal ag fás. Agus anois téamh isteach I baile Slavach an Gheimhreadh. Caibetal a héin. Daoine eile ná aniu. Ar dúis caithfidh tú rud amháin a thuiscint. Bhí na daoine seo difriú ann. Ní a téarmaí díreacht ná neart as nádarta, bhí siad díreach a riúnata do héal nach bhfuil aithin agin ar a thuile. Ó éige bhí siad nochta don bhuacht, t-ocras agus díreacht. D'fhoghlaim a corp maireachtáil gach lá. Ní raibh rogha acu, mar sin rinne an corp gach rud chun a riúnú. Bhí siad níos ísle, níos cáil. Bhí raibh an irid sin calraigh dihí orthu, agus atáging, mar ní raibh a saol bunata ar meas nó neart a thágáil le haghaidh cuma. Bhí gach fingimh luachmhar, agus níor úsáide gé ach amháin le haghaidh an rud a bhí riachtanach I náiríre. Is mór an ngeatais é an pictiúr de leachra móra cuachtacha. Chun a bheith mór, caithfidh tú go leor a ithe agus scíth a ligean go rialta. Agus is minic nach raibh ceachtar acu. Bhí a neart difriúil. Ba é seasmhacht, phríotíocht, an cumas rud éigean a dhéanamh in ainneoin pian, in ainneoin an bhuachta, in ainneoin Tuirse. Saolaigh go teann tú amach, agus tar éis cúpla nóiméad stoppann tú ag mothú do bhéara. Don cuid acu, dír córa é seo
fille. Ba an córa go raibh an lá tosathe. Iar a ró go cnámh rud neamh gnách. Ba an Saol léitúil Mar an gceanna le hobar, fiú nuair a bhí an corp ag an teireann cheana féin, níor stop an tinneas an Saol ach an irid. Casacht, Bhíoras, Leige. Bhí sé seo go léir I láthair, ach ní raibh sé ina só a luaidh síos, agus a scíoch a ligean fad cúpla lá. Má déadfa éirí, dobrí tú. Agus an seo, tagamid chuig an rud is tábhachtaí. Níor éirí le gach duine seo a cheasamh. Bhí níos lú daoine. Ní toisc go rúnaí sé ach toisc nach raibh go leor acu beá. Bhí an Gheimhreadh ina rónú. Bhar na cín ba láidre, ba bhó a bhí frí seasabach, agus a raibh beagán ád orthú. Chuaigh an cuideile iarraí. Ba rud gná bás. Dhís a chial go raibh sé neamh thimúil. Bhí sé pianmhar, scanrúil, d'fhág sé follantais, ach ní raibh amháin chun a stoppach. Ní raibh seachtaí cuine an ar a éon leithlisú an domhan, mar an lád ar gceann bhí ort éirí, amad a thuairt, ara a thuairt an bhí, gach rud a dhéanamh ionas, nach dtiuchfáilead féin leis na dúine nach raibh beo a thullú. Ba héal an gcár don dúra Agus níl an dúra go maith ná go donna. Cínti sé díreach cé a éirí leis. Cabaidil a dó. Dóitean agus amad. Mós rud go raibh rud amháin ann, gona níor féidir an Gheimhreadh a maireachtáil I bhaile Slavach, be an tinne Ní bia, ní éadi, ní fiú dían os cionn do chin, ach an tinne. Bhí sé sin a thug teas, a cheadaí cócaracht rudarbí le hithe agus a thug mothú íoste sa bháilteachta. Nuair a bhí an fuar agus an darchadas I réim lasmig, go déiteach a níthe a bheith ina deire, ach níor fánn an tinne ann féin. Bhí ort a chamáil agus a bheithú beúcnach gan stad. Jimmy an táimid níos tapala ná mar a ceapfa. Dá bhrí sin bhí fáil amad mar dhiúlgas léitúil. Beag peann ar an aimseir, bhí ar dhuine éigean dul go dtí an fóris. Sneachta, ré, fuar, ní raibh éon cheangal ag seo ar fad. Mar a raibh amad ann, ní raibh tinne ann. Ní raibh sé éasca crainn a dhearú. Bhí na hurlaisí simplí, agus gach buile tua a chasan neart, a bhí gan ceanna féin sa Gheimhreadh. Agus an sin, bhí an táimid seo fós le cheampar chug an mbaile. Minic ar an gúil, uaireanta á tharraingt ar an sneachta, go mboll céim ar céim. Ba oppar fisiciúil chrua a chur tuirse ar dhíine, ach ní raibh éon éalú uaidh. Ina hananta sin, bhí rud amháin eile. Bhí na háiteanna tinne sna tithe an simplí. De ghnáth, bhí sé ina tinne uisceitte ar an uairlár, gan éon struchtúr farbacha. Thug an tinne teas, ach econom céine dtise amad go mór. Bhí ort písí eile a chur leis a gcónaí, mar murach sin hit an teacht go tapa, agus taobhistí bhí sé beúcnach cho fuar leis an taobh amuigh. Le himimecht ama thosaigh an limistéir timpeall an bhaile
ag dul I lagat. Chuig na crainn is géire iri dúis, mar sin bhíort dul níos fád le haidh amad. Chií sé seo níos mó ama lasmigh den lonneocht, níos mó Tuirse agus níos mó uisce. Sa Gheimhreadh ní raibh an forais ina háit ciúin. Bhí sé éasca a bheith caiilte, a bheith caiilte, ná gan neart a bheagad fille. Dá bhrí sin measa go raibh amad níos mó ná abhahar siimplí. Ba luach fíor rud a cinsi maireachtáil. Bhí gach píosa pábhachtach, agus bhí an tine á chanál beagnach gan stad. Má chuig sé amach, bhí raibh sé éasca I gcónaí a chur arais a ríis sna coinéalacha seo. Agus seo an feagb, mar nuair a d'imigh an tine, ní raibh an Gheimhreadh ach fuar a thuille. Bhí sé ina bhagart nach raibh an duine in ann a harú a thuille. Cabaidil a trí, bia agus t-ocras. Ní raibh bia sa Gheimhreadh rud soléir. Ní rach fá chuige nuair a tháinig an t-ocras. Bhí gach rud ag brá an méid a deirí leat ullachú roimh sula raibh an Gheimhreadh tagta. An raibh rud éigean le hia ag duine I lár an fuachte. Chinnti sé sin go minic cheana féin I rí an saoirí agus an ómhar. Ba iad na taiscí an bunús, go háirithe gránaí, meáfeil, orna, segal, uaireanta cerca. Ó na gránaí seo rinne leite a bhí ceann de na heilimintí is tábhachtaí den aiste bia. Bhí siad brute go fada, go minic an uisce, uaireanta má deadiló le benne. Bhí béle den sort sin siimplí, ach thug sé fuinneamh agus thar éon rud eile, teas. Bhí tábhacht mhór ag baint le bíate sa Gheimhreadh, mar cé go raibh sé fad nóméid, lig sé dom charp mothú go raibh sé ag fille chun bathe. Ina hampa sin bhí glasarí ann, má deirí leat iad a stórál. Fréamhacha éagsúla, mar raidius nó plangí fiáine eile, a déafhí a hochailt agus a chéamnú. Stóráltear cuit acu sa talamh, I bail fuar, áit a nearna siad níos muille. Ní raibh siad úr go minic bog nó beagán milte, ach bhí siad fós a dúnach le hithe. Bhí mána cuimhnú an tábhachtach. Bhí bia trumite, unas go bhféadfadh sé maireachtáil fed miana fada. Plandaí trumite, luamhanna, uaireanta torthaí, má bhí siad fáil. Rinne picailte gach rud a déitsaí, mar gur lig an capag don bhia maireachtáil níos fáide agus gandal go tapa. Ní rinne ré seo le haidh blas, ach as riachtanas. Ba an smuoinemh ná go meirfag rudad bé go dtí an Gheimhreadh, má deirí leat feol a fháil, bhí ort a thábháil freisin. Chur triomú os cion an tine ná stórál sa bhuacht, chumas a chawnú fed níos fáide, ach ba anna an feol. Siarig anamhacha go príomha le haidh benne, uamhacha ná díreach unas, go marfag siad leis na dúine. Ba anamhí a bharú an rua dhearannach, mar céalaigh sé cailteanas faointe bia sa tóchaí. Da bhrí sin, dí siad gach rud a bhí fáil. Í raibh éon áit le rónú.
mos rud é go raibh rud éigin inite, dísid é. Uaireanta, rudaí a bheasfamis aniu a bheith neamh inite, bhí siad ina ngnáchuid gin aiste bia an sin. Ní raibh ach rud amháin tábhachtach. An ligiú sé seo dé an lá dorciún a maireachtáil. Bhí an bia siimplí, go minic leatrámach, agus thar éon rud eile bhí sé gan. Ní raibh na codanna mór agus dimí na taiscí níos tapúla ná mar a bhhatú i gcéirí. Tá gheire a bhí an díreach an Gheimhridh be deacra an scéal. Thosaí daoine ag ithe níos lú agus níos lú ag sábháil gach píse. Ní raibh an t-ocras rud neamhnách. Í halla sé go toban, agus ní dimí sé tar éis éon bhéle amháin. Bhí sé ina chomrádaí leanúnach gin Gheimhreadh, ciún, ach i láthair gach lá. D'éirí an carp leis, ach níor stop sé ag mothú é. Agus seo an rud ba deacra. Ní lá amháin gan bia, ní dhá lá, ach Saol le helas go bhféadfadh an lá amárach a bheith níos measa fós. Caipidil a ceathair. Féach agus préadú. Nuair a thosaí na taiscí ag dul i leagat, agus nuair a tháinig an t-ocras níos láidre, rinne daoine iarracht bia a fháil ar bhealach eile. Ceamach ó sin ná féach. Fuaimid sé cosúla at Saol, ach an dáiride bhí Féach an Gheimhridh deacair, tarsúil agus anchantúirteach. Rinne an sneachbh deacair boga, agus bhí na henamh níos cuaireamach agus níos deacra a bhaint amach. Déadach gach céim a bheith ina cóireamh ar láthacht an duine. Ina hananta sin bhí an Tuirse agus an fuar a thóg neart níos tapúla ná mar is gnách. Bhí Féach ag teastal fáinne, taithí agus ág. Agus thar éon rud eile, bhí raibh gach duine ag déanamh é. Ní raibh sé mar go raibh gach áitritheoir an bhaile ag ghlacha boga agus ag dul go dtí an fóris. Níos minice rinne é seo ag dúine rámata, níos taithí. Uaireanta níos tlúthe leis an rialtóir ná leis an bharan, rinne Féach ar an méid a bhí ar fáil. Inmh níos lú mar iarraí ná cynniní, uaireanta inmh níos mó má cheataí na cynnealacha é. Minic a úsáideag gaistí agus líonta, a cheataí fuinneamh a hábáil, ach fiú iad níor thug siad cínteacht go raibh rud éigin gafa. Bhí an dlúteacht abhainn ná lacha ina bhuntáiste mór, mar thug sé deis díosc. An feab ná nach raibh sé seo indéanta i gcónaí sa Gheimhreadh. Má raibh an tuisce, bhí uaireanta bhí siad a chur le chéile ó chadanna éagsúla, á dhéisiú go minic, á thabhairt ar aghaidh má fuair duine bás. Bhí na sraithanna an tábhachtach. Cuire gach rud a bhí ar fáil ar a chéile chun an seans ar theas a bhéadú. Ba é an feab a bhí ann, ná go raibh na hátaí seo ag insú taise go toppa. Lei sneachta ar an carp, tháinig alles le lín opair, agus bhí gal ón an áil ag deasca ar na febrití. Rinneadh na hátaí trom, fuar agus mídthainneamhach, agus bhí sé andeacaríd a thrumú sna cynnealacha sin. Bhí aspa spás i gcónaí ag an tine, agus bhí an amad róldóachfar chun é a úsáid ach a bháin
chun éadaí a thromú. Agus an rud is tábhachtaí, níor benneadh na hátaí seo díobh beagnach riamh. Chuí dúine orthú an lá ar fad, agus chotar siad orthú a níthe ar fad. Bé seo an tachar amháin don Gheimhreadh ar fad. Má strák rud éigin, cuiread le chéile é ná ceannlach é. Má bhí sé fluch, caithfeadh ar aghaidh é, mar ní raibh aon rua eile ann. Bhí ar na hádaí oprú, fiú má bhí siad i riocht don na cheanna féin. Ní raibh sláintechas ann sa domhan sin beagnach ar chor ar bith. Ba anmh a níl daoine sa Gheimhreadh. Bhí an tuisce réite, agus bhí gá le hamad chun é a théamh, rud a bhí ró lóachfar chun é a cur amú ar rud éigean mar sin. Dá bhrí sin, ní daoine ach go hamamh, ná ní siad ar chor ar bith. Bhí alles, salachar, agus bollag rud éigean go hiomlán gná, agus níor chréad aine gur feadh a bhí ann. Clach na hádaí gach rud isteach. An deatach ón tinne, an taise, bollag anamhathe, alles bia. Le himocht ama rinne hiad tram, garb agus sáthe le bollag, a bhí mar cud doscarthe gin Saol sa chathair. Ach in aniún sin rinne siad a bhedim fós, mar go faoi rud amháin a bhí ann a ríis, ní faoi chompord, ní faoi lamag, ach faoi bhartam. Fiú má chéalaigh sé sin maireachtáil an Gheimhreadh ar fad, in éon éadaí amháin, a raibh beagán cosanta aige ón bhuacht, ach bé an tain bhac itir an duine agus an fuar. Caibeidil a sé, tia agus fosca. Ní raibh an teach ina áit chompordach. Ba áit é a bhí le tóirt ar a lád, cosint íoste ón bhuacht, ón mhaith, agus ón rud a bhí lasmig. Agus go minic ní dhearna sé ach go páirteach. Ba iad na fosca is simplí ná tia talon, a bhí leathcuaite isteach sa talamh, clúdathe le hamad agus leis an rud a bhí ar lámh. Cháirigh an talamh le teas a chanáil, agus chosann sé ón mhaith. Ach taobhastie bhí teise, leathorciocht agus éir tram. Ní raibh siad seo ina náiteanna chompordacha le maireachtáil, ach spásama inar féidir le duine íthe a chur suas. I caracha, tágadh behéin amad freisin ó chrainn, séalathe le cré, lámh, uaireanta fiú ílach, measta le hábhar éagsúla chun na bearnaí a líana. Bhí sé seo go léir chun teas a chanáil iste. Ba é an ag ná nach raibh na struchtúir seo séalata. Le himocht ama, scoltaigh siad, lómhaigh siad, sceirigh siad. Fuair an téir fuair bailach isteach ar éon nós. Bhí go leor dúine ina gcónaí i teach amháin, tealaí umláma, uaireanta glúnta éagsúla le chéile. Ina hananta sin, bhí anamhathe go minic. Ní toisc go raibh sé níos comportaí, ach toisc go raibh gach teas breise tábhachtach. Cáirigh cónlachtaí dúine agus anamhathe leis an teachta chamal, a bhí íseal ar éon nós, ach níos airde ná lasmig. Taobh istí bhí leathmharcíocht agus deatach. Bhí an tine sa lár ná I tine simplí, agus ní raibh deatach a gcónaí le dul amach. Dardigh sé faoin díon, líonn sé an spás, agus chuaigh sé isteach sna scabhga. Bhí na súla ag dó, bhí an téir trom, ach
ní smuoine éine Ba é an rud behabhachtaí ná go raibh an tine ag tóirst teasa. Bhí an turlár crua go minic iarach. Chadail siad gar do chéile chun teas a chaileont. Ní raibh leapacha ann sa chial a thugann muid aniu. Bhí fionnaigh ann, roinnt leapacha sealadacha. Gach rud socrathe ionas go ndéire an irid teasa agus is lú is féidir. Agus fiú an sin, ní raibh sé te I náramha. Níor cosan an teach ón bhuacht go hombán. Níor éascaigh sé ach é a úlingt beagán níos éasca. Nach raibh an fuar chomh díreach, nach raibh an ghí ag bólag díreach ar an gcorp. Ba é an tarantaí idir Martin agus an rud a bhí lasmig. Agus go minic bhí an taran sin a néasca a rasnú. Caibidil a seacht. Galar an Gheimhridh. Dír bhearrí an Gheimhreadh ach fuar agus t-ocras. Go minic bhearrí sé le galar. Bhí conlachtaí lagathe, drach fia, agus fuarathe I bhead níos sogabálaí do gachrúd a déitag tarlú. Sna coníalacha sin, déitag fiú slagdán simplí rud éigean I bhead níos tromchúisí a bheith ann. Casacht, Bhíoras, leige, fábanna anolata. Ba iad seo na rudaí a tharla, go minic agus a scapag go tapa. Bhí daoine ina gcónaí gortá chéile, chadail siad taobh le chéile, a nála siad an téir trom céine lán díreach. Má thosaigh duine amháin ag éirí tin, bhí sé in éasca de dhaoine eile pasú ag éirí tin go luath. Ina hananta sin bhí espa bia ceartán. Ní raibh neart ag an gcánlach gan fhuineamh chun troid ag cinne an galar. Gach lá t-ocras leagadh an cánlacht níos mó fós. Agus nuair a bhí duine éigean go hiomlán tuirseach, thóg an galar smacht go tapa. Bhí an córéil an difriúil ná mar atá aniu. Bhí raibh dochtarí ann sa cíal a thuganmuid. Bhí luamhanna ann, maithanna nádúirte éagsúla, éolas a cuire ar aghaidh ó glún go glún. Rinne iarracht cabhrú leis an méid a bhí a fáil, ach bhí an éfachtúlacht tearanta. Uaireanta chabhraigh sé, uaireanta níor cabhraigh. Bhí creideamh ann freisin, padracha, deascamata, iarrachtaí an galar a thiamáint ar thiúil ar bhealach a thug ar a lagad beagán dóchas. Is Saol nach raibh tuiscint umláin ar an áit a raibh galar ag teach. Bhí rudaí mar sin tábhachtach. Thug siad maithú go raibh rud éigean fós le déanamh. Ba é an rud ba measa ná nach raibh an galar ag stoppag an Saol. Má bhí duine in ann éirí, go minic lean sé ag opair. Ní toisc go raibh sé ag éirí, ach toisc go raibh air. Má stop sé, rinnad uallach dó de dhaoine eile a bhí ag strachailt cheana féin. Agus mura a raibh sé in ann éirí, rinne an stad níos deacra fós. Bhí ar a bheith arachir. Bia a roinnt. Agus neart a chahabh nach raibh ar fáil ar éon nós. Is Saol ina raibh gach duine ag troid ar san Martin, ba feag mhór a bhí ann. Mar sin, bhí an Gheimhreadh ina hástáil ní thabháin ar neart, ach freisin ar dhialóine. Cé a raibh cónlacht níos láidere aige, bhí seans níos mó aige maireachtáil. Cé a bhí níos laige, go minic níor bhear sé go dtí an teirech. Agus is sé sin an fád
go raibh galar an Gheimhridh cho contúirteach, mar ní raibh siad ag obair lo féin. Chuaigh siad le chéile le t-ocras, fuar, agus Tuirse agus le chéile chluichí siad rud éigean nach raibh go leor dúine in ann a bhaint amach. Caibidil a 8. Bás man neachad. Ní raibh bás an Gheimhridh I chathair Slavach rud I bhfad I géin ná neamh cuitinta. Ní raibh sé ina acéid a labhairt fuaile blianta. Bhí sé mar cuid den Saol, ag tarlú áit éigean in aice lámha, ciún ach taraiseach. Bhí is ag gachtainna go bhféadfadh sé teacht am bí, agus nach raibh sé I gcónaí ingéanta a cheachint. Fuair daoine éagsúla bás is minic lami, mar ba iad a gcón lachtaí an ceann bhaile, agus níor cheas siad an fuar, an t-ocras ná an galar. Fuair daoine scotáiste bás a raibh a gcón lachtaí róthúisithe chun troid a thuileú. Fuair daoine tín bás a bhí ag siúl agus ag obair cúpla lá roimhe sin, agus go tobann ní raibh neart acu éirí. Uaireanta I raibh sé rud amháin le. Bhí sé ina meascán de gach rud. An fuar, an drachmhíe, an Tuirse agus an galar a thóg na forsaí dearanacha ón duine le chéile. Ní cialann sé sin go raibh daoine ag dul I taithí ar an gí, nach raibh sé ag gortú orthú a thuileú. Bhí gach bás deacair, bhí gach ceann fágtha folamh. Bhí an agla fíor, mar chonig gach duine go bhféadfadh sé a bheith ar an duine eile in aice lámha ná féin. Ach ní raibh amháin chun stad. Ní raibh aon deis ann chun cuine ar feadh I bhfad. Níor thug an Gheimhreadh na deiseanna sin. An lá dar ceann bhí sé riachtanach éirí, agus an rud a bhí riachtanach a dhéanamh. Bhí sé riachtanach ama de thorst, bia a uileamhú, ara a thorst don tinne. Níor stop an Saol, fiú má chail duine grá a bháin, mar má stop duine éigean, má lig sé dó féin a bheith lag ar feadh I bhfad. Déiteach sé féin gan maireachtáil. Ba sin an réaltacht bhrúdúil ina raibh gach lá ag teastal gníomh, beag beann ar an méid a tharla roimhe seo. Ní raibh alacach simplí ach an irid. Bhí an polamh riúte crua mar chloch, mar sin bhí gá le díreacht mhór chun uaig a thachailt. Uaireanta thóg sé fabba. Uaireanta bhí gá le bealaí eile a aimsiú. Bé sin tasc eile a bhí le déanamh in ainniú na Tuirse agus an nuachta. Mar sin bhí an bás I láthair ní hamháin ag an námid a d'imigh sé. Bhí sé I láthair sa smínsíocht léthúil, sa chué a nearna dúine cinntí, sa chué a sábháil siad bia, sa chué a raibh siad ag obair, sa chué a raibh siad ag brathnú ar a chéile. Bhí is ag gach duine go raibh an tsearann idir batha agus bás tanaí, go bhféadfadh aon bhotún a bháin, aon lá níos measa a bháin, aon galar a bháin, gach rud a chríochnú. Agus is sé sin an rud bhó a bhí ag churas dó. Ní an bás féin, ach a gara, an tuiscint go raibh sé díreach in aice lámha, agus nach raibh sé ag gcónaí in déinte a cheachant. Agus in ainniún seo ar fad, lean an Saol a raig, mar ní raibh aon rua eile ann, mar bhí ar gach duine a hastíí a maireachtáil dul a raig. Fiú má dág siad rud éigean tifhíor dómh. Caibidil a ní, cór dúine.
Ní raibh duine amháin in ann an gheimhreadh a maireachtáil ina éonar. Bé sin an íorne bhunúsach an domhan sin. Fiú má bhí duine láidir, díolóine agus taithí ag deireadh an lé, ní raibh neart, bia ná simplí aige. Ba mhinic a bhí uaganas an Gheimhridh ina deireadh máll. Sin é an fá gur bhain dúine le chéile. Ní raibh an pobal ina rua ná rud éigean a tháinig, ach ó nasc tealaigh. Ba gá é, bhí ról ag gach duine sa chathair, agus bhí gach duine ag teastáil. Chuaigh cuid acu amad. Bhí duine eile ag ullmú bia. Bhí duine éigean ag fearre ar an tine. Bhí duine éigean ag tuairt aire denmheh. Bhí fiú na gníomhartha is simplí tábhachtach, mar bhí gachrúd ceangailte le chéile. Mar a raibh duine éigean ag tuairt amad, ládaigh an tine. Má ládaigh an tine, rinneadh fuar é, agus bhí sé níos deacra bia a chacarál. Mar a raibh bia ann, chail dúine neart. Ba sláire é a bhí le féimiú gan stod. Sin é an fá go raibh gach lá ina iireacht chomh chúiteann. Bhí mura raibh gach duine ag déanamh an rud céine. Bhí roinnt mar cuid den Saol seo. Bia, oppar. Má bhí níos mó ag duine éigean, chairí sé go minic le daoine eile, mar bhí aige go bhféadfadh sé féin cabhar a bheith ag teastáil uaidh amárach. Ní raibh sé seo ach ceist de cneátas, bhí sé ina orm de thosaint don tóchaí. D'oibigh an pobal is fearr nó nach raibh aon duine fáca ina éonar, ach ní chialann sé sin go raibh sé ciúin. Déadach an Gheimhreadh na rudaí is massa a tharraingt amach is daoine. Bheith ní raibh mórán róna cosanta ag duine sna dálaí sin. Ba é an rud ba ua fáisí ná go bhféadfadh an bogart teacht go tobann. Sa níthe, nuair a bhí gach duine tuirseach, nó ag bracha an lé, nuair a bhí an tine ag dul i leige, agus an airdeal ag tíiteam. Ba leir nó méad amháin de bhíread. Sin é an fád gur cúnig anamh ferme thógar agus ab éitear de dhíine. Go minic sna seomraí céine nó díreach in eicealó. Ní amháin ar bheithe le teas, ach freisin ar bheithe le sábháilteacht. Bhí gach bó, gach sicín, gach gabhar tábhachtach. Cílíonn a gailteannas níos lú bia, níos lú seansanna maireachtála. Bhí ar dhaoine a bheith arach, éisteacht, brathnú, freacast. Uaireanta ba leor fuaim ón taobh amuigh, chun go néarú gach duine suas, mar bhí a ise gach duine go bhféadfadh rud éigean a bheith ag druidim. Rinne an Gheimhreadh gach rud níos brúdúla. Bhí anamh níos éadóchasach, agus daoine níos toirseach. Agus is an nálaí den sort sin a tharla, crunathe nach dorlód de neach. Ní raibh sé seo ina chóireach ar san críthe, bhí sé ina chóireach ar san martanis. Agus ar an dá thaobh, i raibh aon spás de bhutún, caibideal aon déag. Deascanathe agus creidimh sa Gheimhreadh. Bhí an Gheimhreadh ina am nach bhéadmhí a rialú. Ní ar bhéidir é a stoppa, a lúsú, ná a thuair caitheann a chríochnó sé in áireadh. De dhaoine a bhí ina gcónaí chomh gceart an dúlra. Bhí brí a bháin leis sin. Bhí rud éin a aimsiú a tharafag beagán mothúcháin sábháilteachta, agus ba é an creidimh an rud sin. Chud na Slavs nach raibh an domhan ag críochnú
leis an méid a bhí le feiceáil. Go raibh fórsaí thart orthú nach dúchfadíis, ach a raibh tionchar acu ar a Saol. Sa Gheimhreadh bhí sé seo níos mó fós. Na hícheanta fada, an tost, an dorcadas agus an bhaggart le núnach a rinne sé éasca a creidiúns nach raibh siad ina néanar. Sna huaireanta sin tháinig deascanata, gníomhara simplí, minic a adhéantar, a bhí díreach ar cosint suamhnas agus dóchas a thóirst. Tugad íportí beaga, fága bia, chuig íoratí ar cosint an tí agus an Samhlaigh. Ní toisc go raibh cínteacht ag duine ar bí go niobrian sé, ach toisc gur bheith sin an tain rud a déadhí a dhéanamh. Bhí brí speisialta leis an tinne. Ní amháin gur thug sé teas, ach bhí sé freisin ina thiombail den Saol agus den chosint. Cuníide ní hábháin ar cúiseanna praiticiúla, ach freisin ar an creideamh go raibh a láireacht ag tiomáint amach an olc. Bhí tinne ag dul as dó níos mó ná fáb, ba droch chóra é. Chreid daoine freisin i créatúr éagsúla agus i láireachtaí go raibh an forais neamhfolmh, go bhféadach rud éigean a bheith ag clúaiseacht itir na crán san oíche, go raibh rudaí ann nach fear a eiceáil ná a bhealach. Sin é an fád gur cheachan siad dul amach tar éis dorcha gan gá. Bhí tost na híthe rud éigean a éisteach leis, agus a raibh beagán agla ir. Sna dála sin bhí ról mór ag dúine a raibh éalas acu ar luhanna, deascanata agus creideamh. Ba iad sin a cuidí le dúine eile déaláil le fatas, tinneas agus éionteacht. Níor féidir leo ag gcónaí rutar bí a athrú, ach thug siad mothú go raibh duine éigean eile ag iarraidh a rialú. Ní raibh deascanata ach creideamh. Bhí siad freisin ina malach chun an domhan a ortú, a bhí chaotach agus contúirteach. Thug siad struachtar de dhaoine, mothú go raibh rud éigean ag bra orthú. Fiú mar a rabhán ach samhlaíocht. Mar nó nach chuid smacht agad ar an bhuacht, ar an t-ocras agus ar an más, tosíonn tú ag lorgé in áit ar bí eile. Agus is sé sin an fád gur mó an creideamh sa Gheimhreadh ná riamh, mar sa dán ina bhéadach gach rud a chríochnú ag am ar bí. Bhí an dóchas ar ceann de na rudaí beacha amháin a chuine dúine beo in áireadh. Cabbage le dó dhéag, dóchas an aire, ní raibh deireadh leis an Gheimhreadh. Ar a lagad sin a bhí le feiceáil ag dúine a bhí á maireachtáil lá i níl é. Bhí gach maidin mar an gceanna, seach, tuirse, níos lú bia ná inne, agus an cheist leanónach sa cheann, cé chomh fada a bhairfí sé seo. Ní raibh féilearí ann, ní raibh éon chomhaireamh crín léitheanta ann, ní raibh ann ach brathnú. Fada mé iompar anamha, ofirte san éir. Déach dúine ar na cóirí is lú, agus rinne siad íoracht rud amháin a léamhaistú. An bhfuil an Gheimhreadh ag tosú ag ligean. Bhí an dóchas ar an arach rud a chaní beo iad. Mar mur a raibh sé ann, chail gach rud a bhrí. Gach lá de chóireach, gach íoracht, gach íthe a chaitear sa bhuacht, bhí orthú a bheith dul
I tro rúdéigin. I tro anam nuair a éireadh sé níos teo, nuair a bheith bia ann, nuair a éireadh an Saol beagán níos éasca a ríis. Ach dá faite a bhar an Gheimhreadh, ba deacara a chreidiúint ann. Bhí na Sláthirtí ag dul I lagad. Bhí dúine ag éirí níos tanaí. Bhí galar ag bailiú a cuid íopartach. Gach seachtain a chuaigh thart, bhí níos deacara ná an ceann roimhe sin. Agus is ag an am sin a bhí an dóchas, is tábhachtaí, agus ag an am ceanna is deacara a chanál. Uaireanta bhí na chéad chomharthaí airite le feiceáil. Beagán níos faide an lá, beagán níos teo an téir. Fuaimine nach raibh le cloisteáil roimhe seo. Ba rudaí beaga iad seo, ach bhí brí ullmhór leo. Thug siad mothú nach raibh sé seo ag maireachtáil go deo. Dhéine a tháinig slám, d'ág siad an Gheimhreadh airite. Níos tanaí go fisiciúil, ach taithí acu. Bhí is acu cat a gibhí, agus cat nach raibh. Bhí is acu céimhéad eile a déadfadíis a cheasamh. Agus bhí is acu freisin go dtiuchug an Gheimhreadh a ríis. Mar ní raibh sé seo ina thástáil é nuaire, bhí sé ina himtrial. Agus is sé sin an fád gur thosaigh gach duine a tháinig slán go dtí an teireach a ríis. Bhailligh, ileibhigh, flamáil, mar go raibh an smaoinemh céine I gcónaí taobh fhíor dá ceann. Tuirse an Gheimhreadh ar ais agus déanfaidh sé tástáil a ríis cé a éireadh leis. Mar sin, a chur gachrúd le chéile, ní raibh an Gheimhreadh I Cáslan Slavach, ach tréimhse dhheacair. Be chréimhse é ar ina tástáil ar duine I ngach gné is féidir. Go fisiciúil, go meabhrach, ach freisin mar chuid den phobal. I raibh sé ina chóireach éon lá. Be riamh ada, bháil ar bhartainna sé, ina bhéiteag gach botisiún a bheith costasach. I raibh na dúine seo os nádúirte. Ní raibh siad ina láchra ó finscéalta nach raibh mothú, pian ná fuar orthú. Bhaithe siad gachrúd díreach mar a dhéanamine. Bhí siad ag réo, ag t-ocras, ag tín agus ag acla. Be é an difríocht ná nach raibh roa acu. Bhí ortú éirí agus a cuid epre a dhéanamh. Fiú nuair a dúirt an corp stop a chur leis, bhí an tine mar héal dómh. Bhí amad níos luachmhara ná éon rud. Bhí bia neamhcínte, go minic neamhléir, agus bhí an t-ocras rudéigean, a bhí le dul I taithí ir. Ní ráthaí seilg rá, agus bhí fermaracht níos mó ná urúis don táchaí ná fínse feola léthúil. Chas an éití, ach go dtí pointe áirithe. Thug tithe fosca, ach ní teas sa chéal a thucaimid aniu. Scapag galar go tapa, agus bhí cáráil tearanta don na rudaí a thug an dómhra agus an creideamh. Bhí an bás I láthair gach lá. Gar réadúil gan éon achar. Agus in ainneoin seo go léir, chaní dúine le chéile. Be é an cóir an tain seans chun maireachtáil. Gan é bhí gach duine fáca ina néanar. Agus is samamh a chríochnaí sin go maith sna dálaí sin. Ina hananta sin Bhí dahan ann
nach féadfaí a eiceal ná a bhíniú. Creidimh deascanata iarachtaí a thuiscint, cait a bhí ag tarlú hartarthú. Thug sé seo go léir mothú go raibh rud-téigin níos mó ann ná an héas seo, nach raibh gach rud ag brá ar seans, agus ag an deireadh bhí an dóchas ann. Dóchas an airg, léhananta níos teo, nóméid nar a ligmhigh an Saol beagán. Lig sé seo dómh leanúint ar aghaidh, nuair a hip ar gach rud eile. Agus bhéidir go raibh sin an rud is tábhachtaí. Ní hé go raibh siad níos láidre, ach go réad siad níos mó a cheasamh. Ma ní raibh an Saol in nón den sóir sin faoi bheith ar an duine is fearr. Bhí sé faoi maireachtáil an lá eile, agus fós ceann amháin, agus fós ceann amháin. Go dtí go dtiocfaidh an tarach. Mós mian leat tuile scéalta den sóir sin, agus dul níos deimhne fós isteach sa bhéid a bhí an Saol in náireadh san noma a thart, fág síntiús inis. Bíochas le sin, ní chailligh tú ábhar eile.